Grabe bay tagak kay bay. Tagak na gido. Anna. Grabe yung na ikintoy bay tagadalagit. Yo. Sir Joy tagadalagit. Anna. Igualis 8 ginaon bay. Igualis 8. Dalagit versus Atang dari sa Libo. Alipanto. Kaning Alipanto. Kuha na ni siya. Alegria na ni. Shout out dari sa mga taga Libo Alipanto. Nah, yakin Allah, naglapi na sad bayo. Agay, side ball gyud. La. La, lapi pa dre. Puro naglapi bay. To na tulak. Piti gyud. Goodbye. Ano Archil bay? Tiga dalagit ni. Ya wadwa ay nulong dari sa Libo Alipanto. Tiga dalagit. Grabe, mapuha dua dari bay. Rehan tao dari. Iyoy, nadain dari back up. Tublog bay. Iyot anna, wana. Shout out ko bay. Ako mga amigo kauban ito dalagit. Na sila si bring na nag-blow. Gwapo ni dua. Na, kuha gyapon ako. Kini mo dua bay. Nusaga. Awi na. Awi gyud. Igualis 8 gyapon. Side ball. Iyoy. Tura. Di. Nan bali bay. No ibiyot sa score. Kintoy serve. Grabe ha. Nigperting pa ning kamot ni mga layo pa ring pulayan ron. Ay ang ini sulod. Shout out sa mga amigo dito sa Atbang. By Jojo. Joshua o Jeremy. Sa Atbang oh, ginugpuira. Anay igualis by Noibe. Igualis Noibe. Lah, piti kintoy. Jis Noibe. Labaw na po dito ang Libo bay. Jis Noibe siguro. Pugong mo diri kay na. Layo para bato. Ay wana. Warning na yun. Sino ibig siguro? Labaw dito sa mga Atang diri. Libo Alipanto. Agay, last ball kita. Last ball sila di ay. Last ball sila dito. Libo Alipanto. Ay sa. Mapay good. Last ball na dito bay. Atang dari sa Libo Alipanto. Serve. Para gimbol. Anan, piti na. Pildigid ba yung nalagit oh? Grabe nalagit pildigid. Kana tao diri bay.